PAW. Yes, Tao. Rima Tao. Keep music. ৰিমা টাও, ধন্যবাদ। আপোনাৰ উজ্জ্বল ভৱিষ্যত কামনা কৰিছোঁ। Sojon ngoror. Ai, bí sojon ngoror gai. Bí selection person sin paye régama. Régama. Ai, bí sojon ra nolam pe kabe ye. Bí amin okko? आपका नाम क्या है? नानिया। ओ, तानिया। तानिया। Bí amin régama Tania. Tania. Certificate दे रहा है। देखो तो। देखो, इतना सुंदर है, वो विनर मिलेगा। R R R M आप लोग को प्लास्टिक तो प्लास्टिक में मिलता है, ऐसे फेंक देना। ठीक है? ভালে আৰু ন? Sé Mising angong lukinmanpé ngo ude. Lukuta appíng mariyepé. টোপনি নাই। এই মোৰো আমাৰ, মই ইয়াতে আছোঁ। ইয়াতে। এই চাইছে যে? ৰিমা টাও। ভালেই আৰু। Congratulations. आप लोग के साथ फोटो खींचेंगे, हाँ, एक साथ। हाँ। बोल, बोल। हो गया। ठीक है, सर। টি-চাৰ্ট দিছিলোঁ, চাৰ্ট দিছিলোঁ, ব্ৰাউন দিছিলোঁ, লং পেণ্ট দিছিলোঁ। ইয়া। আৰু প্ৰিয়ংকা। Mising réngama, sé míípé aí gombo bírmé émna mésula aya tíla dubilang. Aru agolopé gíladopé. Arimpi. No, kokolo gompitak. Kokolo sémpé gompitak bo. Guwahati aru? Dhemaji aru Guwahati, aru Lakhimpur. Odo kompa ta. O, class do pori dakbon no? Class 4. No, o, class do pori dakbon no? Class 2. O, class do pori dakbon? Class 4. Sémpo, kokolo gíl songkitakbon aru? Guwahati. Aru? Hello guys, ngolu ursi, gorom kangma. Hello guys, ngolu hupa swimming pool duye. Swimming pool? Aru? Dance ka certificate. Hello guys, silo ngolu ledungkubo. Toyara dungai. Result na aoye bo. Odokké aotakbong, Jonai tokké akongko pamonto, akongko Rimpi Pegu dé. Odokké ngosin patakka. Émdakbong Madhur mamo nai. Tai ono Madhur da. Madhur da. Ngolu émpé silo kobo lena dunga kui. Mamo. আমি খানা খাম। ভাত খাম কৈ না। No, no, first time এই। Saya bole first time. First time mo bukong ko pa first time Guwahati gíkítagbo. Guwahati gíkítagbo ne no? Ngo Guwahati gíkítagbo. Tezpur ami gíkíman Shillong. Oh, Shillong gíkítai. Guwahati mo. Baru kan first time bula ida. Bí gígela sin, gígela dém songkok na mate. Oh, no, ini patma. Sojo na first time. Sojo na gai, bike ko sini lagi. Bike. 45 jon ko select kan. Gan kiri tani. Hello. Oi. Hello, pakai. Duta, duta. Ngo healing ma, ampirang ma kirmang. Ngombo. Balki ko aku. Ngombo. Ngo select manggum sope gíkítung aida. Adi ai. Odokké next time do kangkanopé? Soi. Soi, koi try ko.